I tuihsun caan ah sermon ding i ka timtuahmi te cu nauhak kilkip ṭhansohnak le nu le pa timi si ding. I nauhak kilkip ṭhansohnak le nu le pa timi thutlang kan fehnak ding hrangah Baibal ca hmun hnih ka hrilmi te ka run siar ta ding. Dan Peksalnak bung 6 cang 4 ihsin cang 9 tiang. Maw Israel mi pawl, ṭha tein ngai uh. Bawipa amah pakhat lawng hi kan Pathian a si. Bawipa nan Pathian cu nan thinlung zate, nan nunnak zate le nan thazaang zate in nan duhdawt pei. Tuihsun i ka lo pekmi thukham pawl hi nan thinlung sungah cam ringring seh. Nan fale pawl zirh sin uh. Inn nan um tikah siseh, leng i nan feh tikah siseh, sim ringring uh. Nan colh tik le hna nan ṭuan tik khalah sal ringring uh. Nan ban ah ṭem uhla a lo theitertu dingah nan cal ah ben uh. Nan innsang ka tlunah le nan kotka par khalah ngan uh. Thukham Thar sung ihsin hmun khat kan siar ta ding. Luk bung 2 cang 50 le cang 2nak. Jesuh cu taksa in siseh, fimnak in siseh, a ṭhang vivo i Pathian hmai le minung hmaiah mithmai ṭha a ngah. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. I tuihsun caan ah nauhak kilkip ṭhansohnak le nu le pa kan ti ve tein a hmaisa ah nauhak timi kha rel hmaisat ka duh. I kan ram sungah nauhak kan ti ve tein a tlangpi thu in kan zate kan thinlung sungah kan retmi kha pawkcawi laimi a si lo si le ziang khua thei lo i tlanglengmi kha kan ret. Sinain UNOP in nauhak tiah a retmi cu suak pek ihsin kum 18 tiang a si i, i Kawlram sung i nauhak kilhimnak le nauhak covonak lamah cun suak pek ihsin kum 16 tiang kha a ret duhmi si. I ziang ruangah ha suak pek ihsin kum 16 tiang kha nauhak ah an ret ti si le, cui nauhak ti i an retnak san cu a pakhatnak ah anmah te an todel aw lo. Anmah te an cawm aw thei lo. Anmah tein thuṭhennak dik an tuah thei hrih lo. I cumi ruangah hi suak pek ihsin kum 18 tiang kha nauhak tiah an retnak si. I cumi ve tein tuihsun ah kan thusim dingmi in a huap dingmi hi suak pek ihsin kum 16 a si lo si le kum 18 tiang kha a huap dingmi si. I cumi ah Kawlram ihsin kan zoh si le hi nauhak timi hrangah UNOP in a rak retmi cu ziang si ti si le cu nauhak covo tiah a ret. I cui nauhak covo cu CRC tiah tla kan theih tlangpi ṭheumi si. I cutawkah kha CRC ah kha Kawlram in lehmat a rak ṭhu i hi nauhak covo hi Kawlram khal in kan pe ve ding tiah a lungkim i sign a rak ṭhunak kha 1992 ah a si zo. Cucu 1992 ihsi in Kawlram khal in kum 18 tang, asilole kum 16 tang nauhak pawl cu hi an covo kan pe ve ding tiah an rak lungkimmi kha a paih 54 a um. Cui paih 54 ihsi in a hlawmpi in khai 54 kha an vun ṭhen tikah hmun li ah an ṭhen sal. A pakhatnak cu nundamnak ding covo, a tet shin tang khuen Kawl ṭong kan ti si le cu, a pahnihnak ah ṭhangso ding i covo, ṭhansohnak covo, cucu phunphiu khuen kan timi kha, a pathumnak tel thei ding i covo, tel theinak covo, pawon song yuk khuen, thurel ve theinak, tuah ve theinak a neihmi kha, a palinak cu humhimnak co ngah ding i covo, cucu kakoi song siau hmuh khan yu khuen timi. I himi ṭhen li kha Kawlrampi in nauhak hnenah ka pe ve ding tiah a lung a rak kim venak hi 1992 ah a si zo. Asinain kan co le co lo cu nu le pa cio in kan thei i, innsang tinah teh kan fale pawl an co maw timi kha i a pakhatnak ah malte sau deuh kha tawkah vun sim ka duhmi cu nungdam ding i covo timi kha. I minung pakhat a nun ding ve te cun kan taksa ruangpi, kan nun i kan dam i kan cahnak dingah cun ei le in a ṭul, si le vai a ṭul, thli thiang a ṭul, tidai thiang a ṭul. Cu lawng si lo, cangvaihnak, duhdawtnak cu pawl kha va ṭul. I cucu si ve tein ei in ah Cun leknak ah, duhdawtnak ah, thlithiang ah, ziang hmuahhmuah kha nauhak ih a co dingmi si. Israel kan innsang tin cio vun zoh sehla, kan fale an ṭhatnak ding, an taksa a ṭhannak dingah ei le in khop tein kan pe thei maw? I kan pek thei lo sile cu rampi acozah in run bawm dingmi kha hitawkah nauhak covo timi i a rel duhmi si. I khatlam zong kan ti sile kan nai bik India ah kan zoh sile, tualleng tlawng an phon a si lo sile nauhak kilkhawinak kan ti pei cu care center an phon ve tein acozah in sivai maw an pek, sun i an sin caw ding maw an pek, cu lo sile innsang ah fangfai maw a si lo le, an nauhak hrang i ei dingmi pe tete maw, taksa i a ṭulmi vitamin kim te ei ngah lonak ding hmun ah kha cun tlawng tal ah kha an rak phih suat. Cucu tuikhat lam zong kan ti sile cu taksa ṭhangnak ding i a ṭulmi cu ei in a ṭul, leknak a ṭul, duhdawtnak a ṭul. A pahnihnak ah ṭhansohnak dingah cun taksa a si lo sile thinlung zate i ṭhansohnak ding a si ahcun duhdawtnak a ṭul. I phunthiu khuin timi ah cu duhdawtnak a ṭul, kan duhdawt ding, kan duhdawt ve tein kan ngaihsak ding. Duhdawtnak cu a thin a sau i zawnruah an nei. Korin sung kan hmuhmi kha. I cui duhdawtnak cun kan fate an note ti sin himi ziang ha a tuah thei ding, a hrangah hiangmi ha i tu caan kan ti sile cu tunah tlawng kan kai thei lo, kum 2 lai ti. I cui karlak ah nu le pa in innsang ah himi hrangah an ṭhansohnak ding hrangah hiangmi ha kan tuahsak. I hmun tampi kan zoh sile cu online tein maw tlawng an kaiter, a si lo sile hrekkhat cu phun sarih phun riat tete tla kha a thil ṭhit te maw an va zirter, anmah i tlawng an kai thei lo ve tein a khat lam i an ṭhansohnak ding tete. Si lo sile cu tu innsungsang ah i an lekpi ngaihsaknak kan ti pei cu duhdawtnak cule hnangamnak i kan ram a harsat ve tein innsang ah nu le pa tui kan ram buainak thawn kan ti sile cu hnangamnak lamlam an hai mang bangin kan um thluh. I cumi kha tui ṭhansohnak kan timi phunthiu khuin sungah kha a telmi si. Tel theinak covo. Mi covo kha nauhak in innsang ah a nu le pa thu kan rel caan ah a tel thei ve. Cu ve tein hi tel theinak covo timi ah hin i kawhhran sungah a hleice in kan ti sile cu Sunday school kan nei. Hrekkhat kawhhran pawl cu Sunday school ah nauhak an zir zo, sunkhawm upa khawm ah nauhak tel dan si lo ti vek. Cu lo sile cu upa pawl in puai kan tuah, nauhak nan nih tel ṭul lo, nan rim rura thawn kan ti ve tein khai khatawk i a tel theinak covo timi kha kan hlonsak. Curuangah nu bazar a kai sile cu nauhak nih khai bazar sung i ummi thil le ri pawl a hmuh i a zir ve theinak dingah covo a nei. Cuvek cia in nu in innsang ah hna a ṭuan sile khai kan hnaṭuanmi tete ah kha tel ve dingah covo a nei. Cucu kan rampi khal a rak lungkimmi si. I kan thu a sau pang ding kha tete kan tan ding. Humhimnak covo. Nauhak pakhat tu ṭhimnak ah kan ti men ding. Rallak khal a si le, khuivek hmun khal a si le, nauhak timi cu ziangtik caan khal ah a hrangah i Titanic lawngpi a siat ṭum kan zoh si le, rundamnak lawng an ti i chansuahnak lawng an timi ah kha nan hmu cio ding. Khatawk ah kum no tete pawl kha, nauhak tete pawl a hmaisa, a hmaisa, kum upa an nei ta. I cumi kha hiang si ti sile cu, kakawi song siau hmuh khan yu khuin timi kilhimnak dingah covo. Ani cu nungdam dingah caan saupi a neihmi kha a hrang i a covo si. Cuvek cia in tui kan rampi boruak a ṭhat lo lawng si lo. Kan innsang sung khalah kan fale hi kan inn sungah an him maw? Kan kiangkap ah an him maw? Kan veng hnenah an him maw? Timi kha hi humhimnak covo kha i cui covo pali, paih 54 ummi ihsin ṭhen li kan run ṭhenmi kha rampi acozah lawng a si lo. Rampi acozah in ṭuanvo a neih vekin nu le pa in ṭuanvo kan nei, zirhtu in ṭuanvo kan nei, u le nau khal in ṭuanvo kan nei. I cutikah a hleice in rampi acozah hlan i a nai bik, nauhak thawn a nai bik a simi a kiang i umtu nu le pa in hi a covo hi kimten kan pek ngeingai a ṭul timi kha. I cumi ah Luk bung 2 cui a covo kan timi in khui ah a va sawh ding ti sile cu Luk bung 2 cang 52nak i kan zohmi kha kilkip ṭhansohnak, Jesuh cu taksa in siseh, fimnak in siseh a ṭhang, Pathian hmai le minung hmai mithmai ṭha a ngah kan timi kha. I taksa in a ṭhang timi cu Jesuh a ruangpum a ṭhannak dingah a nu Mary in maw, Joseph in maw, ei in te thawn, leknak te thawn an rak bawmmi. Thinlung, thluak a timi ah kha thinlung le kan khuaruahnak i cui kan thinlung a damnak ding a si ahcun hnangamnak, duhdawtnak, ngaihsaknak, kan fale in thu an rel, in bia rero, kan vun ngaihsakmi te kha an thinlung hnget dingah kan bawm si. An thluak, hi kan thluakpi hi minung i kan nun sungah i thluak lam zingzoitu i kan dungkum ah MBC in, MBC le Pompeo le Foundation in a tuahmi course pakhat te kha seminar ka va kaimi ah Science of ECCD timi si. Cucu Red River College pawl in kum 10 sung research an tuah i, cu research an tuahnak ding i fundraising a hawlsaktu, a bawmtu cu Arakan Foundation pawl an si. I cumi pawl in an run hmuhsuakmi cu ziang a si ti si le cu minung i kan nunnak sungah kan tette lai kum 8 tang i kan thluak a ṭhangmi khan kan nun sungah 80% tluk kan hmang ti si. I cumi si ruangah tui Arakan Foundation pawl i an support mi ihsin research a tuahtu Red River College tlawngta pawl i an hmuhsuakmi cu ziang a si ti si le cu nu le pa in nau kan pom kan cawi, minung pakhat a ṭhannak ding i ngah ziangmi si thupi bik ti si le cu a innsang kha thupi bik ti si. A pa in ziangtin a biak, a nu in ziangtin a pom a cawi. I himi zongah ei in, leknak, duhdawtnak, ngaihsaknak, cucu thluak ṭhannak ding hrang a si. I a hleice in kan thluak a ṭhannak dingah cun a pakhatnak ah duhdawtnak a si. Nau ka rung suak, kan pom, kan cawi. I tu san ah nu le pawl hnenah malte himi kha sau deuh i ka vun sim duhmi cu ziang si ti si le cu nau pawh kan fawh. I Pathian in minung kan nunnak ding hrang a rak retmi hi mangbangza cu si. Naute a rung suak ihsin zianghman a dang ei miah lo, nu hnawi ti te rori in thla 6 sung a nung a dam dingah Pathian in ṭuanvo a pek. I cui nu in hnawi kan fawh i kan hnawi ti sungah nau i nunnak dingah kha hrampi a rak um thluh zo si. I cumi ah cui hnawi kan fawh i nau kan fawh i tiin kan biak tikah hitawk i eye contact kan tuahmi, nau thawi kan biak awk, kan rel, thu kan rel, a si lo si le pawh kan fawh lai mithmai pante kan biakmi kha nu i hnawi ti i a vitamin a let in a umter ti si. I cumi ah santhar nu le tampi ka hmuh tikah ka thin nuam lomi cu ziang si ti si le nau hnawi kan fawh i nau in hnawi a fawh i eye contact tla ngah nawn lo, mithmai tla ngah nawn lo. Nu in hi lamah phone a zoh, nau in hitawk ah pawh fawh. Cu ve tein Pathian in pek ciami vitamin a kim zetmi hnawi ti khal kha nau hnenah kim tein a thleng thei nawn lo. A pahnihnak ah lek. Inn sungah na ha an lek, tui Covid boruak ah i keimah khal fahniangte pahnih nei ve ka si. Kan inn sung hi rung zoh sehla pacang pawl rung lennak ding tla cu, kohhran upa le pastor lennak ding tla cu hmaisong za ka ti ṭheu. Ziangahtile kan sangka ah Barbie zuk an suai aw, kan tapthlang ah an suai aw. Cu lo si le leknak thilri kha a hnok in hnok in kan um. Asinain cu vek i kan pek lo ve tein an lek nawn lo. Daite umter kan duh a si ahcun screen hmai ah kan ret ṭul. Phone maw kan zohter, TV maw kan zohter. Cui screen timi ah kha nu le pa pawl hi thluak ṭhannak dingah nauhak kum 2 tang timi cu no screen time ti si. Screen lo a zohter lo ding caan ti si. Silen cu nu in a biak ding i, a cawi ding i, a lekpi ding i, a itthat ding i, a sevah ding i, kan lawm ding i, hlanlai i meisa khal kan rak nei lo i, TV khal kan nei lo i, inn i nauhak a tlang i kan zate i kan ter hluahhlo mi vek i hmui zet le thawm zet i kan ummi kha tui caan ah hmuh ding um nawn lo. I tawlleng tlawng kan phon thei nawn lo ve tein leknak ding hmunram khal an nei nawn lo. Curuangah tuisun ah ka saher zetmi cu ziang si ti si le cu kan khawm thei lo, tlawng kan kai thei lo, lengah duhtawk kan vak suak thei lo caan ah nu le pa in hihi Bawipa in pekmi caan a si timi tui Daan Peksalnak bung 6 i ti kha nan to caan, nan ih caan, nan thawh caan, hna nan ṭuan caan, Inn ih nan um caan a zate ah zir aw, a ti. Silen cu nu in tihang kan suang ding ih anthur kan ṭot kha felfai tein kan ṭot duh ih tlun ih kan um ai in a tangte ah kan to ding ih kan fate sevah laimi maw, kum 2 te maw, kum 3 te maw kha kan bomter ding. Anih nih a kutte thawn a tuah ve ding, a tel ve. Pahuan song yak khuan kan timi a tlun ih ta kha tel theinak covo a run ngah. Ṭhansohnak covo timi. Hitawk ih a kutte in a rak dir ve. Ih kan dungte ah ka fanu in, kanmah innsang ah tu kan vak suak thei lo tikah hnaṭuan tete ah ka telter ṭheu ih cutawk ah kuangkuah cu kan ei ṭheu. Cucu, kawlhra zimte kha singcaw kan tuah zik. Kan tuah zik ih a tuah tikah ka nu i ti aw ih ka ti. Nidang ih kan kuangkuah le tuizing kan kuangkuah cu a va bang aw lo ve i ti. Ai a hnah tla bang aw lo, himi cu kawlhra hri si ka ti. Ziangmi ha a danglamnak tiah ka vun sui nuipi, ka vun sut. Kuangkuah hnah si le a sungah a ong a ti. Kawlhra hnah si le a sungah a ong lo ti. Kuaipia chiat timi a bang aw lonak kha kei ka rak ngaihsak lomi kha a hmu zo. Cule kuangkuah si le sih le nem, kawlhra hnah si le a khal a ti. Cu lo teh ziang ha um lai ka ti. Kuangkuah cu a hmulte um lo ih kawlhra hnah si le a hmulte um a ti. Kha kan pek ṭul lomi an ṭuan phah ih an rak zir phah rero mi kha si. Cumi ah kha amah te ṭhansohnak timi a ra. Ih cumi si ve tein hi kan thluak kan timi hi research tuahtu pawl in an zoh tikah minung ih kan ruangpi thusimnak, tuallengtluang, thuzirhnak ka feh khalah himi hi ka seherh tuk ka rel ringring. Nu in nau kan pai sungah kan taksa ruangpi a dang hmuahhmuah cu a kim tein a um nain leng a rung suak tikah cun khami kha a ṭhang vivo men. Sinain kan thluak cu a rung suak ih a kilkhawitu ih kildan parin neuron pawl kha thluak sung ih a ummi ongnauh cell timi kan thluak cell pawl kha an ra peh aw vivo. Cuih a peh aw tammi kha hmang ding a nei tammi kha si. Cuih a hmanmi a neih tam ve tein a pathumnak mi pawlkomnak, Pathian hmai le minung hmai ah a timi kha pawlkomnak ṭha kha Bawipa Jesuh Khrih a ṭhan dan a rel duhmi ah khan cuih nu in a biak ih mithmai pan tein a biak, ṭongkam thlung te a biak ringring mi innsang ih duhdawtnak a comi nauhak cu midang thawn an va pawlkom khalah a hrangah a har nawn lo. Cun thlarau lam nitin ih kan nunnak ah hnawm kan hlon, an eimi te kha hmu kan ei, hrekkhat cu kanmah nih kan khawisak ṭheh. Cumi aiin himi hnawmte cu hitawk hnawm bawm ah hlon ding si, himi cu cutin ti ding si, rawl ei ṭheh le kut kholh ding si, kaa ṭhuah ding si, inn ih kan tuahpi rero mi kha kan Bible sungah Pathian in tuah ding, tuah lo ding, do and don't a tuahmi kha khatawk ih tuah ding, tuah lo ding kan rak zirhmi in a run somsoh dingmi si. Cu ve tein innsang ah thil pakhat hnawm a si le hitawk ah hlon ding a thei, tuah dingmi si. Hitawk ih tan ding a si lo, tuah lo dingmi si. Cumi a tuah ding, tuah lo ding a theih ve tein Pathian thu ih a tuah dingmi tuah lo ding, Pathian ih a duhmi duh lomi tuah lo ding le tuah dingmi khal kha amah te a rung ṭhencat leh thei ding si. Ih cumi ve tein khai kilkim ṭhansonak timi cu taksa, thinlung, thluak, mi pawlkomnak, thlarau lam. Ih Kawl in si le cu nuncan ziaza, a cinza rikṭa an ti maw? Cumi panga kha bangran te ṭhang ding kha innsang ah foundation pi kan si, a hrampi kan si timi te kha hitawk in sim ka duh. Ih cutawk ah cuvek ih a ṭhangmi nauhak pawl lakah nu le pa phun li te kha hitawk ah tuihsun ah sim ka duh. Ih nu le pa hi, mifim mithiam pawl in tampi an simmi ah kan hmu thei. Ih cumi ah kan dungte ah online ah child psychology timi level 1, 2 kha Bright Future ta ka rak kai. Cutawk ah Sema Cucu nih in zirhmi kan lungkim tuk, kanmah Khristian a si cuang lo. Inn a hak kilkhawinak thu ah in simmi nu le pa phun li a timi te kha tuihsun ah nauhak kilkim ṭhansonak le nu le pa timi in hitawk ih phun li te in run sim ka duh ih kan rak ngai ding ih khuitawk zawn ah kei ka um timi te kha ih a pakhatnak nu le pa cu ziang si ti si le cu mai chu lawng duh, anasin, ziang ka ti ding, anasin san to mi bah pung san ti. Mai chu rori anasin a yin sin san hnit vek. Ih Cu pawl cu zovek pawl an si ti si le cu fale pawl hrangah khauh zetin dan an tuah ti. Khauh zetin dan an tuah i fale rawn a um lo, simfiang um lo. Himi tuah ding, himi tuah lo ding, fate sim um lo, mai thu i dan tuah kha si. A pahnihnak ah nu le pa in dan an tuah i fale in sut le el theinak an nei lo. Ka pa himi cu tin ti deuh seh, ka nu himi cu sin ti deuh seh timi an duh dan rel theinak khuan an nei lo ti. A pathumnak cu a kilkhawi si loin a uk in an uk. Fate kha rawn awk um lo, a par i si uk i uk kha si mai. A palinak, fate cun nu le pa cawm ding timi kha an fehpi mi si. A si lo si le fate cu kan nei nu le pa in cawmtu ding an si. I cucu cui phun li kha a hleice in hi nu le pa i mai thu kan ti kei cu, cumi i anasin neimi nu le pa i fate kilkhawi dan si. Nang teh khui ah na tel, hitawk ah na tel pang maw? Fale pawl hrangah uk i uk, dan khauh zet tuah, fale el theih lo, an duh dan rel theih lo mi kha pakhatnak nu le pa si. A pahnihnak, cumi cu ziang si ti si le cu bawng luat ti. Zianghman ngaihsak i ngaihsak lo. Thu kha theihpi lo. Cu pawl cu ziang vek si ti si le cu dan khal an tuahsak lo i a ti. Fale pawl khal in harsat an ton le zianghman an theihpi lo lala ti. Nu le pa phun hnihnak pawl cu an fale thlun ding dan khal an tuah lo i harsat an ton khal le an bawm cuang lo i an ngaihsak lo lawlaw ti. Cule ti a pahnihnak i an um dan cu a ti cu pawl cu. Zalen zetin nu le pa le fale kha rualpi vekin um. A pa in zu in si le fale khal pa thawn in tlang mei, kuak fop le kuak fop tlang mei, rawl le pi kha tlang tlang luah hlo mei, zianghman an karlak ah kha hmaizah awknak le dan le nu le pa i cuang hmuahnak timi ret lem lo an si a ti. Cule a ti. Khai nu le pa pawl cu a ti. An fale in an ngaihsak i an bawm lawngah, an rinsan lawngah, ka pa cutin run ti awla ti le, aw, cuti maw? Cu lawngah an vun ngaihsak a ti. Khakha nu le pa phun hnihnak si. Mi tuita kha cu a khauh i khauh si. Tuita kha cu zianghman dan khal tuahsak lo mi si a ti. A pathumnak nu le pa cu a ti. Fate parah zianghman ngaihsak lo lawlaw. Sikan khal tuahsak lo, a biak kha be lo, mi tu kha cu rualpi vekin an um, dan an tuahsak lo i rualpi vekin an um. Tuita kha cu a biak khal an be lo i rualpi vek khal an um lo i a zoh khal an zoh khen lo i fa le pa le nu le pa timi khal kha pehtlaihnak a tuah i tuah lomi nu le pa pawl kha a pathumnak nu le pa an si. A palinak nu le pa pawl cu a ṭul a si le dan an tuahsak. Cule an fale thawn rualrem tein rawn aw in dan an tuah tlang ṭheu a ti. Cucu an fale in thimnak ah himi hi a pa in tuzan cu nazi 9 nan tlung ding. Ai ka pa, service kha nai 8 an thok ding ruangah 9 cu kan thleng thei deuh zik lo. 9 le khuai ṭul ding. Aw, sile cu 9 le khuai siseh. 9 le khuai ka lo hngak ding. An karlak ah kha hnih hnai hmuh an nei. A pahnihnak ah thil pakhatkhat a tuah ding, a pa in lo ram a lei ding maw, inn hmun a lei ding maw, i chu khan a tuah ding maw, a fale kha nauhak te an si kha le, kha inn kan sak zik i, na pa kei ka duh dan cu hitin si, na nu thawi kan lungkim dan hitin si, nannih in teh ziangtin ha nan ngai? A fale kha a ṭul caan ah a ron a ti. Cule ti, thapeknak le kilkhawinak. Himi cu ka tuah thei lo ti an fale pawl an beidong si le, beidong lo ding. Nan kiangah nu le pa kan um. Harsat nan ton caan ah kan hnenah nan tlan thei ringring. Cun cutin an tuah ṭheu a ti. An duhsakmi kha phun 10 nan ong ding, bawi nan ngah ding, sibawi ṭhaṭha nan ṭuan ding, engineer ṭhaṭha nan ṭuan ding kan lo duhsak. Pathian hnenah thla kan cam ding, nannih in nan zuam ding. An ti i sibawi an ngah lo, engineer an ngah lo caan ah, Pathian himi cu rem a ti deuh lo si ding. Kha, himi zawn in kan ti hnik kei uh. fa le nu le pa karlak ah zalen zetin dan an tuahsak ih an duhsakmi an sim hleiah anmah thawn reltlaknak an nei a ti. Tuahsuak thei dingin an dung ihsin an bawm a ti. Ih cutikah tuihsun ah hi nu le pa cili kan zoh asile nang khuitawk ah na tel? A pakhatnak nu le pa cu khauh zetin an kil, fate in el theih lo. A pahnihnak cu dan khal an tuahsak lo ih rualpi vekin an tlang ruri men. A pathumnak nu le pa cu sikan khal um lo, pehtlaihnak khal um lo, pa le fa, nu le fa, innsang timi khal a lang lo. A palinak cu rualrem zetin churon aw tein an tlangtlang a ti. Cutawkah hi innsang phunli ah an zoh tikah khuitawk innsang ih fale pawl ha mi hlawhtling tiah an hun hawl tikah cun a netnak, a palinak ih innsang fale pawl kha an rung upat tikah fimzirnak ah siseh, innsang an va din sal ah siseh, mi ziktluak mi pitling ah an cang a ti. Cucu tuihsun caan ah hi Dan Peksalnak bung 6 sungah a timi kha, Bawipa na Pathian cu na thinlung zaten, na nunnak zaten, na thazaang zaten na duhdawt pei a timi kha, kan innsang ah Khristian nu le pa in kan ṭuanvo. Nauhak pawl in, kan fale pawl in an thinlung, an ruahnak, an thazaang zate an duhdawt ding a si ahcun, a hmaisa in nu le pa kanmah in Pathian kan duhdawt, kan ṭihzah hmaisat a ṭul. Ih nauhak cu a ti, a suah ve tein ayong timi zirnak sense panga thawn a zir. A rim, a hmuhnak, theihnak, a rim in a thaw theihnak, tongthamnak. Ih cumi ah minung ih kan nun sungah a ti, kan hmuhmi kha 83% kan hmuhnak in kan zir a ti. Kan theihnak ihsin 11% kan zir a ti. Cule a rim kan theihnak ihsin za ah 3.5, pathum le hrek kan zir a ti. Kan tongthamnak ihsin pakhat le hrek kan zir ih a ti. A yahta, a thaw theihnak in pakhat kan zir a ti. Sile cu an hmuhmi hi 100 ah an hmuh sile 83 in anmah in an zir ngah tinak si. Sile cu kan fate ih 83 ih a zirnak hmaisa bik tlawng inn cu nu le pa kan si. Ka nu in ziangtin a tuah, Bible a siar maw? Ka pa in ziangtin a tuah, ziangtin kan in, a hmuhmi hmuahhmuah kha 83% a copy si. Cuih a copy mi, miktu sai kan feh le cu, muyin kang ma, miktu kang mi in ti ṭheu kha. Curuangah kan muyin kan innsang a ṭhat lawngah kan fale miktu an ku dingmi a ṭha thei ding ih, cucu Dan Peksalnak bung 6 ih a timi Khristian pawl in Bawipa Pathian kha thinlung zaten, ruahnak zaten, thazaang zaten kan duhdawt phot a si ahcun Bawipa ih thluasuah a cotu innsang khal kan si ding ih, cumi nakah kan fale kha kilkip ṭhansonak kan timi, an taksa ṭhang ding, an thinlung, an ruahnak, an mi pawlkomnak, an nuncan, an thlarau lam. Ih cumi kha tui leilungpi in a fehpimi cu mi pakhat kilkip a ṭhangso maw timi kha si. Tampi cu tui kan fate san ahcun kan vun zoh si le, mi pakhat a ruangrai a ṭha zet ding, a hmeltla a ṭha zet ding, asinain lungmu sasai ih midang thawn social life a neih lo si le hna a ṭuan thei nawn lo. Mi pakhat a hmel ṭha zet ding, social life a ṭha zet ding, asinain a thluak in thil a hminsin thei lo si le a ngah nawn lo lala. Curuangah kilkip a ṭhangsomi fa kan neih theinak ding a si ahcun a ra lai dingmi a leng ih kan tlawng inn kha a thupi bik si loin kan innsang kha a thupi bik a si timi te kha tuihsun caan ah Bawipa Jesuh Khrih in taksa, thinlung, thlarau, mi pawlkomnak bangran te a ṭhan vekin kan innsang cio ih kan fale pawl bangran te an ṭhanso theinak ding a si ahcun hi nu le pa pawl in kan sinak zawn ah ana sin kan san tuk maw? Culo si le kan fale kha ngaihsak loin kan um tuk pang maw? Culo si le kan fale pawl thawn a theih theih lo bembem kan si pang maw? Kan rem aw ding ih fale thawn nel aw zetin tui caan a hleice in hitivek ih boruak a siat caan ih innsang ih kan umkhawm caan kha hi kan fale pawl ih kilkip ṭhansonak ding le Pathian kha taksa, thinlung, thlarau ih a zum ngahtu an si theinak dingin ṭan kan lak theinak dingah thazaang ka pek duhmi sehla, kan zate hrangah Pathian thluasuahnak in peksak hram seh.